Helo, Sioned Hâf Thomas ydw I, a dwi'n mynd I ddangos I chi sut allwch chi beintio hwyneb I edrych fel Cath. Dwi am gwneud Cath frown y Gwyn, felly dyma'r pethau bydda i'n defnyddio. Paent, gwyneb, du, gwyn a brown. Yn amlwg, os nag ych chi am wneud Cath, brown a gwyn fel dwi am wneud, byddwch chi ddim angen brown a gwyn. Os ych chi am gwneud Cath llwyd a sinsir, yna byddwch chi angen peint wyneb oren a llwyd. Byddai hefyd yn defnyddio lliw llyged, byddai defnyddio lliw llyged brown ag oren. Eto, mae'r lliw yma yn ddibynnol ar pa liw Cath chi am wneud. A mi fyddai'n defnyddio brwsys colir. Byddwch angen rhai main. Does dim rhaid bod nhw'n rhai sydd yn arbennig I colir, allwch chi defnyddio brwsys paent byddwch chi'n defnyddio neu crefft, ond sicrhewch bod nhw yn lan. Hefyd mi fyddai'n defnyddio sbwng, a byddwch hefyd angen bach o ddŵr ar gyfer eich paent wyneb. Felly, dwi am ddechrau trwy peintio wyneb yn frown, trwy ddefnyddio sbwng damp, dych ddim ond bod yn rhy lif, neu bydd y lliw ddim yn dod allan yn dda iawn. Felly, sbwng damp a lliw paent wyneb, a dwi'n mynd I wneud y gwyneb cyfan yn brown. A dyna ni. Nawr, fel chi'n gallu gweld, dwi heb wneud lawer o wahaniaeth gan bod yn frown ole iawn, ond beth mae fe wedi creu yw sylfaen I weddill y lliwiau. Nesaf ni'n mynd I symud ymlaen I wneud y llyged. Wi'n mynd I ddechrau trwy ddefnyddio lliw llyged. Wi'n mynd I ddefnyddio lliw brown, oren, a wi'n mynd I rhoi ar yr amrannau. Dwi nawr yn mynd I ddefnyddio'r paent wyneb du a brwsh main. Ni'n mynd I ddechrau trwy gwneud llinellau o dan y llyged fan hyn. A ni'n mynd I dechrau fe o lawr fan hyn, o bellach o'r llyged, a wneud llinell ar y gwylod. Ac yna ni'n mynd I wneud llinell fan hyn, a eto gyda pig yn dod am lawr. Ac yna ni'n mynd I ddechrau ein trydydd llinell yn yr un man ddechreuodd yr ail un, ond yn lle dilyn gwylod yr amran, ni'n mynd I fynd â'r llinell I fyny ac yn groes fan hyn. Iawn? Felly, na I ddangos I chi nawr ble mae'r llinellau yn mynd. Mae'n haws I ddangos nag esbonio. A dyna ni, fel chi'n gallu gweld, wedi gwneud un llygad. So fel chi'n gallu gweld, y llinell gwylod yn dod lawr â pig, yn gros y gwylod. Yr ail linell, eto yn dod â pig, a dilyn fyna, a flic bach. A wedyn y trydydd linell yn dechrau'r un man yr ail un, ond gwneud I ffordd I fyny a gorffen gyda flic. Fela. Nawr, dwi'n mynd i'r un peth ond yr ochr arall. A dyna ni, y llygaid wedi wneud. Nesaf ni'n mynd I symud ymlaen i'r eiliau, ni'n mynd I aros gyda'r paent wyneb du, a ni'n mynd I greu llinellau bach fel eu bod nhw'n edrych fel ffwr. A fe sylwch chi bod fi'n mynd I wneud pen hyn o'r eiliau yn drwchus iawn. Ni'n yr un peth ochr arall. A dyna ni. Peidwch â phoeni os nad ydyn nhw'n edrych yr union un peth. Pan welwch chi Cath, dyw'r ffwr byth yr un peth ar y ddwy ochr. Felly, dyma ni'r eiliau. Nesaf, ni'n mynd I ychwanegu bach mwy o ffwr rhwgt y llyged ac I fyny'r talgen. Ni'n mynd I wneud yr un peth yn ythyn ni gyda'r eiliau,
ond defnyddio paent wyneb gwyn a ni'n mynd i rhoi i fyny fan hyn. Dyna ni, y rhan uchaf y wyneb wedi cwblhau. Nesaf ni'n mynd i ganolbwyntio ar y rhan gwaelod. Ni'n mynd i ddechrau trwy ychwanegu ffwr gwyn i'r gwaelod. Ond beth ni'n mynd i wneud i ddechrau'n wahanol i beth wnaethon ni fan hyn, ni'n mynd i gymryd sbwng a i lychu fe eto yn wneud yn ddamp a defnyddio paent wyneb gwyn yn ysgafn jyst i greu cylch bach fan hyn a hefyd jyst i ychwanegu bach o wyn o amgylch fan hyn yn ysgan iawn a'i pylu fe mewn gyda'r brown. Nawr mae'r cam nesaf i fyny i chi os ych chi am wneud neu beidio. Gallwch chi unau gadael y gwyn fel y mae, neu allwch chi ychwanegu linellau bach gwyn fel chi wedi wneud ar eich talcen. Wi yn mynd i ychwanegu'r llinellau i chi weld beth mae'n edrych gyda. Y rhan olaf, le ni'n mynd i wneud y trwyn a'r ceg. Felly, nawn ni ddechrau gyda'r trwyn. Ni'n mynd i ddilyn rhan gwaelod y trwyn gyda paent wyneb D eto a brwsh main. Felly, ni'n mynd i ddilyn y rhan gwaelod ac yna ni'n mynd i ddod â llinell bach i lawr i'r gwefus. Dyna ni'r trwyn. Nesaf, ni'n mynd i symud ymlaen i'r wefus. Dyn ni ddim yn mynd i peintio'r gwefus gwaelod, ni dim ond yn mynd i wneud yr un top. Ond y gyd mae'n eich i wneud yw dilyn siap eich wefus naturiol ac ar pen, jyst gwneud flic bach i fyny, fel hyn. Dyna ni. Os chi'n rhywbeth fel fi, byddwch chi wedi cael bach o ddi ar y wefus isaf, ond y gyd chi angen wneud yw cymryd y sbwng a'r lliw brown neu pa bynnag liw wnaethoch chi ddefnyddio gyntaf a jyst cwyro'r gwefus trwy ychwanegu brown. Yn olaf i orffen, wi'n mynd i ychwanegu Wisgers. Wi'n mynd i ddefnyddio'r paent wyneb D a brwsh main a gwneud ambell i linell hir D yn dod allan o fan hyn. Fel chi'n gallu gweld, wi wedi ychwanegu ambell i ddot hefyd ar waelod yr Wisgers. A dyna ni, colur Cath. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau'r tutorial yma, a diolch am ymuno. Hwyl!